No nii, sõbrad, teeme HC Jimmy, HC Pro ja Big Alvari koostöös ägeda loosimängu. Roosi läheb kotitäis, head paremat. Roosi läheb meil Valku, meil on Shaga Powerid, meil on õlisid, meil on vitamiine, meil on jointi, meil on kõike. Ja peahuvinnaks on HC Pro ja HC Jimmy asuta Timo Majuriga, trenni isiklikult, ehk siis võitja, üks õnnelik, kes võidab. Sinu käsutus on terve ühe trenni jooksul, Timo. Küsi nõu, küsi abi, pane Timo ennast treenima, kõike, mida ennast tahad, on olemas sinu. Et kõike seda saada, mine, kirjuta selle video alla või pildi alla, kaks sõpra, kes ei ole HC Instagrami lehte jälginud ja kes ei ole Big Alvari videot YouTube kanalit subscribeinud ja peaks seda tegema. Ja jaga seda postitus avalikult oma lehel ja võitja loosib juba välja septembri alguses. Pum!